için söz Asen Özkan. 242 841. Bakalım başlayalım. Güneş var ama ara ara yerel yağışlar görebilecek. Aynı yağışlardan Cuma günü görünüyor. Hafta sonunda yok. İzmir gök gürültülü sağanağa devam ediyor. Kesintilerle alacak bu yağışı. Yağış Cuma günü ömrünü tamamlıyor. Hafta sonunda da güneş görünmeyi sürdürecek ama sıcaklık düşüyor. Bugün 23-24 derecelerde. Hafta sonunda 20 derecenin de altına gelecek. Şöyle Ekim'in ilk günlerinden sonra da yarı günleri gibi de sıcaklıklar bu bahsettiğimiz düşüşün üzerinden biraz daha azalacak. Kuzey bölgeler 15 derecenin de altına gerileyebilir. 1-2 günlüğüne bile olsa gerileyebilir. Antalya bugün sağanak yağışı yarın da devam ediyor. Adana'da güneş görülüyor. Sıcaklık 31-32 derecelerde yaz havasına devam ediyor. Güneydoğu'dan bahsettik. 28-30 derecelerde sıcaklık var. Erzurum 20 derecelerde. Samsun, Trabzon 23-24 derecelik sıcaklığı var. Samsun'da bulutlar yoğunlaşıyor. Trabzon'da güneş görülüyor. Power FM hava durumu. Ve yurttan dünyadan en son gelişmeler Söz Haber Merkezimizde. Herkese günaydınlar. Günaydın. Türkiye Cumhuriyeti 97 yaşında. Power Group olarak Ulu Önder Atatürk'ün kutsal emanetini sonsuza dek koruyacağımız sözüyle Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Tüm yurtta 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı heyecanı yaşanacak. Saat 14'te meclisten Cumhuriyet Bayramı kortejiyle başlayacak yürüyüş, 1. mecliste sona erecek. İletişim Başkanlığı organizasyonunda Antalya'daki Parlamentik kentinde Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası saat 19.23'te Büyük Cumhuriyet Konseyi düzenleyecek. Ayrıca Akdeniz'de 97 dalgıçlar uzay su taşı gösterisi gerçekleştirilecek. Cumhurbaşkanlığından Cumhuriyet'in 97. yılına özel milli mücadele sergisi de bugün açılıyor. Millet Kütüphanesi'nde hazırlanan sergide İstiklal Savaşı'na ve Cumhuriyet'in kuruluşuna tanıklık eden eserler sergilenecek. Sağlık Bakanı Koca İstanbul'da ilk kez düzenlenen bilim kurulu toplantısının ardından son bir haftada İstanbul'daki vaka artış oranının %62 olduğunu duyurdu. İstanbul'da seyahat kısıtlaması olacak mı sorusuna da yanıt veren Koca, seyahat kısıtlaması düşünmüyoruz, vatandaşlarımız tedbir gösterirse bunun üstesinden geliriz dedi. Almanya, Türkiye'ye koronavirüs salgını nedeniyle yapılan seyahat uyarısını yeniden sıkılaştırdı. Seyahat uyarısının 9 Kasım'dan itibaren yeniden tüm Türkiye'yi kapsayacak şekilde genişletildiği açıklandı. Almanya'da 2 Kasım'dan itibaren 4 hafta boyunca kısmi kısıtlamalar da geliyor. Spor salonları, kültür ve eğlence alanları, yüzme havuzları hizmet vermeyecek. Restoran ve barlar kapalı kalacak ancak paket servis yapılabilecek. Başbakan Merkel, virüs bu tempoda artmaya devam ederse sağlık sistemi zora girer, bundan kaçınmak için önlem almalıydık dedi. Fransa'da da yarından itibaren en az bir ay boyunca ülke genelinde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Restoran, kafe, bar ve mağazalar kapatılırken okullar açık kalacak, üniversitelerse uzaktan eğitim vermeye devam edecek. Market alışverişi yapmak, hastaneye ve işe gitmek serbest olacak. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Charlie Hebdo dergisinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan karikatürü hakkında soruşturma başlattı. Derginin yetkilileri için resen başlatılan soruşturma Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan yürütülecek. 2021 Cumhurbaşkanlığı yıllık programının detayları belli oldu. Programda yer alan bilgiye göre otoyol ve köprülerde dinamik fiyatlandırma modeline geçilecek. Söz konusu modelde vatandaşlar bazı gün ve saatlerde ücretli yolları daha ucuza kullanabilecek. Amerika'da Philadelphia kentinde 2 polisin siyah Amerikalı Walter Wallace'ı öldürmesi üzerine başlayan protestoların kontrol altına alınması için kentte sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Protestolarda şimdiye kadar 172 kişi gözaltına alındı, 53 polis yaralandı. New York'un Brooklyn şehrine de sıçrayan protestolarda 30'a yakın eylemci tutuklandı. Spor haberleri için söz Asen Özkan'da. Günaydın Arzu. Önce Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının üstün gayretiyle kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin 97. yaşını kutlayalım. Ve tabii Mustafa Kemal Atatürk'le arkadaşlarını minnet ve saygıyla analım. Ardından spor dünyasındaki son gelişmeleri aktaralım. Başakşehir Şampiyonlar Ligi'ndeki ikinci grup maçında güçlü
United Leipzig'i 5-0 mağlup etti. Gecenin önemli maçında ise Barcelona Juventus'u İtalya'da 2-0 yendi. Sivasspor UEFA Avrupa Ligi'ndeki ikinci grup maçını bu gece Maccabi Tel Aviv'le oynayacak. Sivas'taki karşılaşma 20.55'te başlayacak. 3 kez doping testini kaçırdığından 13 Mayıs 2022'ye kadar yarışması yasaklanan 100 metrenin şampiyon ismi Amerikalı atlet Christian Koleman'ın olimpiyatlara katılabilmesi için konuyu 30 gün içinde Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi kasa taşıma hakkının bulunduğu belirtildi. Euro Lig'in 6. haftası bu gece oynanacak maçlarla başlayacak. Fenerbahçe saat 20.05'te İsrail'de Maccabi Tel Aviv'le mücadele edecek. Anadolu Efes'te yarın Yunanistan'da Olympiakos'la karşı karşıya gelecek. 75. La Vuelta'da 8. etabı kazanan favori isimlerden Primož Roglič, genel klasman lideri Richard Carapaz ile arasındaki farkı 13 saniye kadar indirdi. İspanya'da bugün 157 kilometre uzunluğundaki 9. etap koşulacak. Viyana'da devam eden ATP Espan grubunda Stefan Tsitsipas'la Daniil Medvedev ikinci tura çıkarken bir numara Novak Djokovic Borna Corić'i yenerek 3. tura yükseldi ve bu yıl da zirvede tamamlamayı garantiledi. Djokovic böylece pit Sampras'ın rekorunu aldı. İtalya hükümeti Formula 1'in hafta sonu Imola'da gerçekleşecek ayağının seyirciye kapalı şekilde yapılmasına karar verdi. Kariyerinde 6 dünya snooker şampiyonluğu bulunan İngiliz bilardoçu Ronnie Sullivan, Manchester United'ın 22 yaşındaki golcüsü Marcus Rashford'un başlattığı Hiçbir Çocuk Yatağa Aç Girmemeyin kampanyasına destek verirken kampanya harika. Marcus Rashford gibi insanlar olmasa bu ailelerin sesleri duyulacak ifadesini kullandı. Baskılar nedeniyle görevinden istifa etmek zorunda kalan Barcelona Kulübü'nün başkanı Josep Mario Bartomeu kendisinin ve ailesinin tehdit edildiğini iddia etti. Formula 1 ekibi Alfa Tauri, Pierre Gasly'nin 2021 sezonunda da kendileri adına yarışmaya devam edeceğini duyurdu. Diğer yandan Formula 1 takımlarının 2023'ten itibaren iki pilota vereceği yıllık maaş tutarının 30 milyon doları geçmemesi konusunda prensip anlaşmasına varıldı. Eczacıbaşı Vitrak kadın voleybol takımı Sev Şampiyonlar Ligi D grubunda Stuttgart, Lokomotiv Kaliningrad ve Dinamo Moskova takımlarıyla karşılaşacak. Bol ürün çeşidi ve uygun fiyat ve ödeme koşullarıyla Çayköylü Ticaret'te. Adres Göçebe Mahallesi, Kınık. Telefon 0242 845 46 85. Çayköylü Ticaret. Halil Sarıca Sigorta'dan fiyat almadan sigortanızı yaptırmayın. Trafik sigortaları 380 liradan başlayan fiyatlarla ve kredi kartına 6 taksit imkanıyla. %100 yerli sermaye Etika Sigorta Kaş tek yetkili acentesi. 35 yıllık tecrübesiyle Halil Sarıca Sigorta hep yanınızda. Adres Ova Mahallesi, Atatürk Bulvarı, numara 94, Kaş, Antalya. İletişim 0242 841 83 73 0533 392 11 25. Halil Sarıca Sigorta. Bizim için değerlisiniz. Çuval çuval vitaminli yemler bizden. Bol bereketli, verimli. Okuyor. Az sonra İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker bir konuşma gerçekleştirecek. Buradaki törenler bitecek ve gün içerisinde de yine sivil toplum örgütleri başta olmak üzere arata gerekçeliklerini sunabilecekler. Tabii salgın nedeniyle İzmir'deki törenlerde kısıtlamalar var. Tüm Türkiye'de olduğu gibi özellikle akşam her yıl alışık olduğumuz Fener alayı yapılamayacak. Onu belirtelim. Saat 20'de Kültür ve Turizm Bakanlığı İzmir Klasik Türk Müziği Topluluğu ve Konseri Cumhuriyet Bayramı'na özel video mapping lazer ışık ses gösterisi etkili.
Cumhuriyetimizle mutluyuz, Cumhuriyetimizle gururluyuz ve ilelebet yaşayacağına inanıyoruz. Ve bu güzel günü dediğim gibi kutlayarak programımıza başlıyoruz arkadaşlar. Televizyonlarda Türk bayrağı koyuyorlar ya köşeye, çok güzel oluyor, çok seviyorum. Bunu biz yapamıyoruz maalesef radyo olduğumuz için, ancak kutlayabiliyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Siz de emekli maaşınızdan daha fazla kazanç elde 3404. Kaliteli hesaplı alışverişin adresi Uslu Manavevi. Markadır. Vizita Bölge Vali, Seydi Kemer, Ayfiliç ve Şarküteri. Adres Kadıköy yolu üzeri Yeni Köprü Kavşağı, Seydi Kemer. Telefon 0553 426 46 53. Karadeniz Ekmek Fırını şimdi Seydi Kemer'de hizmetinizde. Açılışı özel ekmek fiyatı sadece 1 lira. Karadeniz Ekmek Fırını, Cumhuriyet Mahallesi, Kocaçam Caddesi, Seydi Kemer. Beyaz altın, Çankırı kaya tuzu. Binlerce yıldır doğanın bize en güzel armağanlarından biri olan temel gıda maddemiz tuz. İnsan sağlığına 84 mineralle sağlık sunan kaya tuzları kumaya orçun, zeytin, peynir için ve yemeklik taş değirmende öğütülmüş katkısı %100 doğal tuzlara bulabilirsiniz. Çeşit çok, fiyat bile yanında. Tansiyon ve sinir ürünlerine
olmamızı ve bütün bu Cumhuriyet başarılarını kutluyoruz ve geleceğe de daha büyük hedeflerle, daha büyük başarı hedefleriyle kendimizi hazırladığımızı, genç kuşakları hazırladığını mutlulukla görüyoruz. Her sene üstüne koyarak aslında gençlerimiz bu yolda ilerlemeye devam ediyor. 100. yılda büyük bir coşkuyla kutlanacağını düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Çok az bir zaman kaldı. 3 yıl gibi kısa bir süre. Elbette umut ederiz ki 100. yılda pandemi gibi böyle bir yalan engeller karşımıza çıkmaz. Olsa bile biz yüreklerimizdeki heyecanla tarihteki yolculuğumuzun bir halkası olan en büyük zaferlerinden ve en mutlu günlerinden birisi olan 29 Ekim'leri 100. yılda, 200. yılda, 1. ve ebediyete kadar coşkuyla, sevinçle kutlamaya devam ederiz. Bizim Türk milletinin başarısı Kurmak çiftliği Türkiye Şubesi 1 yaşında. Teşekkürler peki. Sizin için tüm ürünlerde indirim yaptı. Dana kıyma, Muciğer 39'u, 65'i 49'u, Mahvedana Bibek 59'u, Dana kıymalar 64'u. Ürünlerimiz tek ve süt ürünler yerli balık kesildi. Alışverişe bekleriz. Atatürk Orman Çiftliği, Adli Yolumuzdaki Gümrükbaşı Pazar Karışık Karşısı Çevre getiriyor. beklediğimiz gün geldi. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Türkiye radyoları tek ses olacak. Tüm radyolar aynı anda saat tam 19.23'te ortak yayına geçecek ve coşkunuz dalga dalga tüm yurda yayılacak. Kalplerimiz yine bir şarkı konuşmaları nasıl yapabiliriz? Bunu sağlıklı bir şekilde
cenazesi de şehitliğe alınmadı. Enver Paşa'nın amcası olduğu için. Halil Paşa sadece orada değil, Azerbaycan'ı işgal ederek Bakü'yü fetheden bir kumandandır. Az önce Instagram'da bir tane Türkiye'nin evlerde liderliğini kurdu. Atamoğlu'nda inanılmaz fiyatlar. Taban 499, takım 399, ceket 249, pantolon 99, gömlek 69 lira. Üstelik 400 lira üzeri tüm ürünlerde anında 100 lira ekstra indirim. Tarzına yatırım yap. Atamoğlu. Sana uykucu mucize oldu. Söyle yıkadım bembeyaz oldu. kabarısı oldu. Tabii tabii Ritso. Ritso çok güzel oldu. Bir kere gördüm. Farkında olmalıyız. Cumhuriyet Bayramımızı kutluyor ve Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü yaparak görüyoruz. Cumhuriyet, düşüncesi hür, anlayışı hür, vicdanı hür meselemizdir. Bahçeşehir Koleji, Hürriyet Mahallesi, Namık Kemal Caddesi, 9. Kazanımları onlara yol gösterici olacak. Bugün onlara kutlu olsun. Daha bugün gibi mutlu günlerde, zafer günlerimizde Çalışmış paçası kadar yani farklı kültürel eğitimli insanından her kadar herkes başımızı koydu. Siyasi görüşler var. Bu da var. Fazla olması anlamı taşıyor bizim için özgürlük. Açıkçası siz bu konuda psikolojik manada kavramlarınızı nasıl açıklarsınız? Evet, hakikaten aslında Türkiye bayramlarını kutlamaktansa bu bayramların aslında böyle önemli konuların nemede, tutuşturmada konuşmak de çok değerli, çok önemli. O yüzden çok güzel bir konu olarak düşündüm ben bugün. Dolayısıyla aslında süreyle özgürlük, hürriyete bu
geçirse neyi olabilse hatta birim topantında özellikle sürecekti ve serbest yönetmede görüldü. Bu belediyeden gibi
limiti dahilinde nakit ihtiyaçlarınızı taksitli ek hesapla hızla ve kolayca karşılayın. 12 aya varan vadelerle taksit geri ödeyin.